Okay, Prinz. Gnug gschlofe. Geht mi do mi. So schaut do aus. Oh Gott. Zeitdruck. So arbeit ich am liebsten. So, was sagt er do? Ah, do geht natürlich munter weiter. Lauf, Prinz! Oh. Do muss ich. Ja, ich glaab ganz viere, oder? Zur Kante. Liegt das. Ja, wer des schon wieder? Am Batman sei Ungeziefer. Oh. Was soll des sei? Des Eistapfen. Oder Tropfstein. Des Blöde is, des is eh net, gell? Sin mer dahinter? Net, gell? Oh Gott, is aa noch. Ja, bist du deppert, ha? Oh Gott, was macht er? Eindeutig in die verkehrte Richtung gsprunge. Oh, der Speicherpunkt. Der kommt zur rechten Zeit. Gut, beim nächsten Mal fangen wir hier an. Ja, Leit, es steht noch mehr Jump'n'Run an. Ja, pass auf, jetzt muss ich. Ja, do hinten. Natürlich über Umwege. Jawohl, Prinz. Und des war's. Gibt erst mal e bissel Sand. Als Belohnung. War der legendäre Belohnungssand. Scheiße, jetzt möcht ich widder obi. So, so, ha. Halt dei Schleicher. Habt's genua? Noch net, gell? Diese Blutsauger. Ja, pass auf. Eine Leiter. Wie kumm ich nochmal? Am besten so, oder? Ja, ja, da singen die Vögel. Aber ich möcht nach unten. Da oben? Nee, gut, da. Der Plan war, nach unten zu gehen. Ja, was ist das da? Au! Die Füchs, die fressen mich zusammen. Pass auf. Die Richtung, oder? Weiß ja gar net, da oben, da. Gibt ein Geheimnis, oder wie? Geht man da oben? Schon, oder? Mal schauen, was da los ist. Hat das eine Bedeutung? Ja, scheinbar net. Hätt ich gemeint, da gibt's was. Also so leicht. Ja, toll. Hat wieder mal auf die Schnauze gehaut. Pass auf, jetzt aber. Hinterm Wasserfall. Ja gut, doch net. Ja, pass auf. Was steht denn da vorne noch? Ja, um Gottes Willen. Da schau mal die so. Ich mein, wieder ewige Springerei. Da hinten ist ein Sand. Da drum war ein Speicherpunkt. Ja, und da möcht ich aus, oder wie? Oder möcht ich da uff? Zum Seilspringen. Moment. Die Richtung. Jetzt schwingt er sich wie Onkel Tarzan durch die Gegend. Gut, beim nächsten Mal fangen wir hier an. Ja, wie ma gesehen haben, brauchen ma vollen Körpereinsatz. Wo ist jetzt? Ein Sprung ins Nix. Pass auf. Jetzt schwing ich mich. Ja, wo schwing ich mich hin? Ja, warte mal, das passt schon. Jetzt muss ich irgendwo da ummigehen. Irgendwo Kisten runnerziehen. Oh Gott, das dauert ewig schon, wie ich da mit drin bin. Nein, Prinz, zusammenreißen. Ja, geht das weg, ha? Diese Bakterien. Aber wie schaut denn aus? Wo ist der Schleicher? Jetzt aber. Mein Anti-Fledermaus-Spray hab ich nicht dabei. Aha, da schon her. Da drüben wird was gehen, aber wie komm ich da um? Warte mal. Das Seil. Aber wohin damit? Komm ich da um? Nee, wieder. Die Mann schafft er nicht. Von Seil zu Seil. Natürlich nicht. Ja, die Volldepp, hä? Nach oben? Ah, nix. Oder? Ja, kann sich der da drum festhalten, hä? Bei dem Gitter. Oder täuscht das? Wobei, es geht ja so, hä? Es geht so nicht. Nein, Prinz reißt sich zusammen. Ja, pass auf, zum Seil, haben wir gesagt. Und dann klettert die jetzt, ja. Geh mit um. Jetzt is natürlich die Frage, komm ich do um, ja, zum anderen Seil? Springt der so weit? Vorsicht, ich komme. Jawohl. Und dann spring jetzt. Ja, do um. Oh Gott. Lauter Fallen. Aha. Man könnte aber. Na, kann man nicht. Wobei. Scheiße, wie komm ich do um? Geht das so auch, oder? Geht das? Einen Sand hab ich schon mal. So, was haben wir da? Oh. Gibt's Feinde? Wer? Ja, so her. Ganze Viecherklump. Ja gut, ich möcht um, gell? Eindeutig. Pass auf, gut beobachten. Drei Messerlein. Ja, das war schon mal nix. Aber unten sind wir. Aha, da ist die Kisten. Au! Habt's genug? Nicht, gell? Au! Du, wie schaut aus mit Heilung, ha? Kann ich die Brüh saufen schon, oder? Ich mein, der Prinz sauft alles. Jetzt könnt ihr mit der Kisten. Ja, da uffigehen, oder? Jetzt misst ich grad do nochmal gehen, gell, zum Ausgang. Irgendwie. Ja, wart einmal. Da kann ich mich da rumschwingen, oder? Das geht. Wobei, kommt der zum Seil? Moment, Prinz, andere Richtung. Ja, das. Wart einmal, ganz nach unten. Damit er gescheit ausholen kann. Weiter zusammen. Ja, jetzt is aber die Frage, was is denn da hinten nochmal? Da hat er bestimmt irgendwas versteckt, oder? Oh. Vielleicht aber net. Etwas Sand. Da is wieder ein Geheimnis. Pass auf, den Sand hab ich. Wie komm ich denn da uff? Geheimnis, ich komme. Bin der schwingende Prinz. Seht das? Also so ein Geheimnis lässt sich der Prinz net entgehen. Okay, Leut. Gibt's wieder ein bisschen mehr Power. Oh. Ja. Der hat mir auf die Schnauze geflogen. Ja, Prinz, jetzt reicht's. Außi da.